Mga kasimanwa, live kita makaron, no, dikara sa may diversion road, dikara sa may Barangay Nalooc, sa aton kara nga banwa it Kalibo, kung sa diin sangka vehicular accident rong nageuntad, no, makaron nga agahon it Biyernes, mga kasimanwa. Kung makita naton, dikara nakapalandras sa tunga it karsada rong dikara nga daywa ka mga motorsiklo, mga kasimanwa. So, rong driver it rong dikara nga motor hay gindaea eon sa provincial hospital matapos sini karon nga mag-angkon, no, it lastro sa ana karon nga ilong, mga kasimanwa, nga insigida man nga ginrespondihan it aton kara nga Kalibo PNP ag aton kara nga BFP Kalibo para ngani sa una karon nga pagtatap sa rondaya kara nga driver it rondaya kara nga motorsiklo, mga kasimanwa. Sin-o anang lastro, sir, it daya kara nga anang driver? Driver ngading sa ulihi. Bali, nag-collide gid sanda? Oo, humaro imaw sa kandang mag-asawa. Bali, sin-o driver nga mag-asawa eon? Ito. Ara, lalaki, oh. Ara, ya. Oo. Bali, imaw ro driver it sa bilog. Aron anang bangay kay ilipit. Okay. Sir, alin do natabo kaina sa rondaya kara nga, ano? Bali paliko ta kunta kamo. Alin ninyo karon nga motor, sin ninyo karon kate nga puga? Bali, siin kamo halin? Tapos paliko kamo, hay madasig, sin-o ro may madasig nga padaeagan? Bali, gapaliko kaw ting kunta, ag hasubgang kating. Pero naka-signal light ka mating, sir. Hay sin imo nga lastro, sir? Okay, oo. Hay raana kato, sin-o na katong lastro? Mabaho anang lastro sa anang ilong, sir? Mabaho anang lastro sa ilong? Hay sin imong misis, sir? Daywa kamo sa imong misis, no? Hay sin do lastro ni misis man nimo? Mabaho anang lastro sa uwo. Bali, siin igto kamo halin? Paliko ta kunta kamo. Oo. Hay raya nga motor, sin imo paagto igto? Halin mo sa Kalibo. Kaya kami ka na. Bali, iyaw ta kamo sa pihak ta kunta kamo nga, ano, nakaliko ta gid kamo. Oo, hasunggaban ta kamo it daya kara nga motor. So, bali rong sakay it sambilog bala imaw, sir, mat-angkas? Ano, sir? Alin do, eaki ro driver? Bayi. So, rong sakay it daya kara nga sambilog nga motor, mga kasimanwa, daya kara nga violet, hay babayi, babayi rong driver. Suno kay tatay nga ana kara nga nakasunggaban, hay naghatod it ana karon nga estudyante sa eskwelahan, daya kara nga babayi ngara, no, nga driver it daya kara nga sambilog nga motor. Samtang sa day tatay ngara, no, kaibahan ana karon nga asawa, hay paliko eon ngani, pauli sa anak. Pauli kunta sa inyong baeay, tay, no, kamo? Gaagto kuno kunta sanda sa ana karon nga igkampod, hay daya kara gapaabuno, no, it anda karon nga pananom, mga kasimanwa. Ugaling hay raya ta ro natabo sa raya kara nga aksidente, mga kasimanwa. So, gindaea pati ro misis ni tatay, no, sa provincial hospital dahil ngani nag-agom it lastro sa ana karon nga uwo, samtang ro babayi mat-aman hay nag-angkon it lastro man sa ana karon nga ilong, mga kasimanwa, no, sa impact it rondaya kara nga, ha? Sige, kamo na ay sa, ano yung kuwan ay? Energy FM, tay. Sa Energy. So, iya, insigida man nagresponde, no, aton kara nga mga kapulisan iya sa aton kara nga lugar. Ag insigida man, no, nga nagtao it pauna karon nga pagtatap ro aton kara nga rumisponde man, no, nga BFP Kalibo, mga kasimanwa. So, raya kara nga maihatod anay kara nga report, no, maghalin sa aton kara nga area of responsibility, aton kara nga sayuron dong update sa rondaya kara nga nagtuhaw nga aksidente, mga kasimanwa. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, saka it patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa. Ako si Kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.